Papiamento. Na e momento ei tata tin un disposishon kaba den nos kurason, amen. Hopi di nos di ayer anochi nos a ta sa nos a bin alabá Señor awe mainta trempan. Na e momento ei nos tur ta tin disposishon den nos kurason, amen. Awel e disposishon ei Dios ta gusta. Ban alabá Señor awe mainta ku henter nos kurason, pero ban pidi promé pa e tuma kontrol di tur loke nos ta bai hasi na e momento aki. Ku e alabansa ku ta sali fo'i nos boka yega te na su presensia. Amen. Gloria na Dios. Mi ta invitá pastor kuminsá e orashon aki. Danki Dios, danki Señor. Danki Tata Santo. Bo ta bon Señor. Bo ta un bon Dios. Bo ta maraviyoso Señor. Danki pa e oportunidad bunita cu Bo ta duna nos. Danki Señor pasobra nos a bin awe mainta cu un proposito. Nos kier alaba Bo nomber, glorifica Bo nomber, nos kier sinti Bo presencia Señor. Danki pa un dia mas Señor di bida. Pasobra e oportunidat aki hopi di di hopi di nos no tini. Pero anos ku ta kinan, abo a duna nos e oportunidat aki, Señor. Nos ta privilegiá, Señor. Danki, Señor. Tuma kontrol, Tata Santu. I bo presensia, Señor, por move meimei di nos. Den nomber di Jesus nos ta pidi bo. Amen, amen. Gloria na Dios. Ban habri nos Bijbel na Salmo 134. E ta un salmo cortico, pero e ta un oracion hopi bunita. Amen. Nos por lesa tur huntu, paso e ta hopi kortiku. Dus nos tur por kuminsá. Palabra di Dios ta bisa asina, Ban bendishoná Señor boso tur, sirbidónan di Señor ku ta sirbi den kas di Señor despues ku anochi a sera. Boso hisa man pa e santuario i bendishoná Señor. Señor bendiciona bo fo'i Sion y cu a traha cielo y tera. Amen. Boso tur a lesa? Mi no a scucha boso stem. Mi tin e version den computer, dus mi por pidi mi ruman esun cu ta Yuda nos ku e video bin. E ta papiamentu koriente. Mi kier pa nos tur lesa awe mainta e bersikulonan aki. Ta bisa, Ban bendishoná Señor, boso tur, sirbidónan di Señor, ku ta sirbi den kas di Señor despues ku anochi a sera. Nos no tin'é? Ok, boso sigui ku mi e palabra di Señor. Boso hisa man pa e santuario i bendishoná Señor. Señor bendishoná bo fo'i Sion i ku a traha shelu i tera. Amen. E ta e Señor di tur kos, amen. El a traha shelo i tera. El a traha abo, a traha ami, el a traha tur kos pa nos. E ta todopoderoso, amen. Na e Dios ei nos a bin alabá. Dus ban alabá Señor manera e ta meresé, amen. Duna un alabansa na Señor. Gloria na Dios. Ban sera nos wowo. Ban bendiciona Señor awe mainta. Ban sinti su presencia. Tin un nubia di gloria. Un pila di candela mi por mira aki na e cara di Dios. Lenganan di candela. shelu zonido, mi por skucha e dramamentu. Spiritu di Dios. Ora e biento kuminsá supla awe, e gloria ta bai baha i yena henter e lugá. Awe ta e gran dia pa avivamentu tuma lugá. Ningun hende no por stroba e moveshon di Dios. Ora e papia shelu i tera tin ku obedesé. Prepara bo miro ma e luga te sakudí. Bin riba mi, Spiritu Santo. Solamente bo presensia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia. Nos a anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Bisa Señor awe mainta. Tin un nubia di gloria. Un pila di kandela. Mi por mira aki na e kara di Dios. Dios aki na, ruman. Dios aki na. Aleluya. Lengana di kandela. For di shelu un zonido. Mi por skucha e dramamentu di Spiritu di Dios. Ora e biento kuminsá supla awe, e gloria ta bai baha yena henter e lugá. Awe ta e gran dia pa avivamentu tuma lugá. Ningun hende no por stroba e moveshon di Dios. Ora e papia shelu i tera tin ku obedesé. Prepará bo mi ruman e lugá te sakudí. Bin riba mi, Spiritu Santo. Solamente bo presensia por sasia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia. Nos a anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Bin riba mi. Bisa Señor, bin riba nos. Spiritu Santo. Solamente su presensia por yena nos. Presensia por sasia E ta sasia mi nos. sed. Viento di Spiritu, Yena bo llena bo iglesia, Señor. Nos iglesia. anhelá bo Nos gloria. anhelá bo gloria. Bin i mustra bo i poder, aleluya. mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo. Solamente bo presensia por sasia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia. Nos a anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Nos a anhelá bo gloria. Kuantu di nos a anhelá e gloria di Señor? Poder. Bati man pa Señor awe mainta bis'é bo ta anhelá su gloria. I mustra bo Aleluya. Bisa Señor, nos kier bo poder, nos ta anhela bo gloria, Señor. Den momento Nos de tin mester di bo adoracion. presencia, Señor. Bo presencia ta tur Mi cos pa kier nos. Aleluya. entrega mi mes. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Laga mi pensa manera bo. Laga mi papia manera bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Den momento di adoracion. E momento aki ta un momento di adoracion. Mi kier Entrega bo mes na mi Señor. mes. Entrega bo mes na Señor. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Laga mi pensa manera bo. Laga mi papia manera bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Rumannan, bisa Señor awe mainta. Ata mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di bo. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Cuanto kier ta mas manera Señor? Cuanto kier wordo yena cu su presencia? Cu nos por bisa, Señor, mi ta akinan awe mainta. Oh, yena mi di bo Spirito Santo, Señor. Señor Jesús. Oh Señor, mi kier ta mas manera bo. Oh Señor, Oh Señor, Bati man pa Señor. Su presencia ta kinan. Sinti su presencia. E ta move meimei di nos, amen. E ta gusta ora un kurason ta dispuesto pa alab'é, amen. Un ora un kurason ta dispuesto pa sinti su presensia, amen. Esei no ta dependé di dje, e ta dependé di nos. Si nos a disponé nos kurason, e e Señor no ta keda ketu. E ta move meimei di nos, amen. I e ta hopi bunita pa sinti su presensia, amen. Gloria na Dios. Cuanto por duna un alabansa na Señor? Gloria na Señor. Mi ta invita mi rumannan ban sinta. Mi ta invita mi ruman Rita y mi ruman Maria Eugenia pa. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no bao. Ariba, ariba, ariba i no bao. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no abao. Ariba, ariba, ariba i no abao. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. Mira kiko Señor hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. Mira kiko Señor hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é merdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é merdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é, alab'é te ora solo. Dios ta un bon Dios, proclam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt. El a pone mi pia para stabil. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt. El a pone mi pia para stabil. Mira kiko Señor a hasi pa nos. Mira ki poderoso Dios e ta. Mira kiko Señor a hasi pa nos. Mira ki poderoso Dios e ta. E muraya basha abou, e muraya basha abou, e muraya basha abou, laga nos alab'é. E muraya basha abou, e muraya basha abou, e muraya basha abou, laga nos alab'é. Lo mi vense, pasobra e ta ku mi, lo bo vense, pasobra ku e ta pa nos tur. E viktoria ta gana, nos lo gana den e nomber di Hesus. Lo mi vense, pasobra e ta ku mi, lo bo vense, pasobra ku e ta pa nos tur. E viktoria ta gana, nos lo gana den e nomber di Hesus. Unda ku mi bai lo mi alab'é, unda ku mi ta lo mi ador'é. Su amor ta rondona mi manera lambá. Lo mi alsa nomber di Hesus, alsa nomber di Hesus, pasobra nomber di Hesus ta alsa nos. Unda ku mi ta lo mi alab'é, unda ku mi ta lo mi ador'é. Su amor ta rondona mi manera lambá. Lo mi alsa nomber di Hesus, alsa nomber di Hesus, pasobra nomber di Hesus ta alsa nos. Lo mi vense, pasobra e ta ku mi. Lo bo vense, pasobra ku e ta pa nos tur. E viktoria ta gana, nos lo gana den e nomber di Hesus. Lo mi vense, pasobra e ta ku mi. Lo bo vense, pasobra ku e ta pa nos tur. E viktoria ta gana, nos lo gana den e nomber di Hesus. Nos lo gana den e nomber di Hesus. Amén. Nos lo gana den e nomber di Hesus. Amén. Nos lo gana den e nomber di Hesus. Amén. Anos ta bensedor. Amén. Den su nomber santo. Amén. Gloria na Dios. Oh mi rumannan, nos alaba, a alaba Señor. Nos a duna Señor loke nos a bin trese p'e. Esun ku a disponé su korason a sinti su presensia. Amén. Ban skucha palabra di Señor, pasobra e Señor kier papia na nos bida. I tambe ta depende di nos si nos ke risibí e palabra aki. Amen. Amen, amen. Ban bisa Señor papia ku nos awe mainta pasobra nos tur tin nesesidat di skucha su bos. Mi ta laga boso ku pastor. Dios bendishoná boso tur. Gloria na Dios, gloria na Dios. Cuanto di boso por duna gloria na Dios? Un biaha mas, cuanto di boso por bisa gloria na Dios? Nos Dios ta un bon Dios. Amén. Gloria na Señor. Eh, bon bini rumannan awe mainta, amigonan, nos ta contento di por ta akinan pa alaba nos Dios. Amén. Pa bisa Dios danki, pa trece alabanza p'e, pa nos por reconoce cu e ta doño di tur cos. Amén. Ora nos ta kinan, ora nos ta tuma tempo pa bin kinan, mi ruman y mi amigo, nos ta reconoce Ku e ta doño di nos bida, di nos tempu, di nos trabou, di nos famia, i dor di esei nos ta akinan pa duna alabansa p'e, pa ekspresá nos gratitut p'e. Amén. Pero tambe manera mi ruman Juliet tabata bisando, nos mester duna alabansa na nos Dios. I mi kier invitá kada un di mi rumannan pa ora nos ta den e momento di alabansa, Purba di drenta den konekshon ku Dios. Amen. No laga iglesia kanta so, no laga un ruman kanta so, no, drenta den e kantika ei, bati bo mannan, hisa bo sten, papia ku Dios, bisa palabranan bunita ku bo ta sinti paden di bo kurason i bo ta pensa e palabra aki Ta hopi importante pa mi por bisa na mi Dios. Amen. Rumannan, esei ta hopi importante pa nos por drenta den adorashon ku Dios. Amen. Bon rumannan, eh, mi kier invitá boso pa habri bo Beibel na buki di Génesis kapítulo 12, vers 2 te ku 3. Nos lo bai lesa palabra di Dios. Amen. Tambe eh, mi kier Kumindá i saludá i deseá bendishon pa e rumannan ku ta akinan, ku awe siman aki nan ta hasi aña, e ruman Bibiana, e ruman Jacobo, ruman Joleima, ruman Miguel Garcia, e no ta akinan, pero ruman Maria Claret i mi kasá tambe, e dia di awe e ta hasi aña. Amen. E i pa mi ta un bendishon, e no ta den e serbishi aki, pero e ta un bendishon pa kada un di nos. Amen. Ora nos kasá ta ta hasi aña, pero mi no ta kere e pa bisa e palabranan palabranan ei den e momento ku e ta hasi aña so no mi ta kere den hopi momento di nos bida nos mester rekonosé e importansia di nos famia i den di nos kasá den nos bida amen gloria na Dios i dor di esei tambe mi kier pidi pa kada un di mi rumannan pa semper Hiba nos den boso orashon. Amen. Pa nos ta hopi importante boso orashon i por ta nos ta famia pastoral pero tambe e diabel i diferente sirkunstansia ta bin serka nos bida i nos mester ta serka di Dios i nos mester ta sendi di man di Dios. Amen. Gloria na Dios. Mi ruman ban lesa e buki di Génesis capítulo 12, vers 2 te ku 3. Palabra di Dios ta bisa asina. Ban lesa huntu ku mi, please. I lo mi hasi bo un nashon grandi, i lo mi bendishoná bo i hasi bo nomber grandi, i lo bo ta un bendishon. I lo mi bendishoná esnan ku bendishoná bo, i esun ku maldishoná bo, lo mi maldishoná. I den bo tur e famianan di mundu lo ta bendishoná. Amén. Gloria na Dios. Nos por bisa, Gloria na Dios. Ban bisa atrobe, Gloria na Dios. Gloria na Dios. Boso por tuma asiento, mi rumannan. Bon rumannan, nos a bin ku un tópiko ku ta, boso ta kòrda ki tópiko nos tin e luna aki? Defendiendo nos fe. Amén. Defendiendo nos fe. Ta hopi importante rumannan pa nos por komprondé e importansia di defendé nos fe. Amén. Kinan nos tin e lema di luna aki, Defendiendo nos fe. I mi kier lesa e pasashi, e vers ku nos tin mane lema di e tema aki. Ban lesa huntu ku mi, please. Sino, santificad a Dios el Señor en vuestros corazones. Y estad siempre preparados, siempre, rumannan, siempre preparados para presentar defensa con mansedumbre y reverencia ante todo el que os demande razón de la esperanza que hay en vosotros. Esei kier men, rumannan, E Palabra di Dios ta invita nos pa cada un di nos ta prepara. Amen. Y esaki ta hopi importante pa nos reflexiona den dje, Mi ta prepara pa duna defensa di mi fe? Y esey ta algo, rumannan, cu nos mester reflexiona den dje. Hopi biaha nos ta, hopi biaha nos ta keda. Sí. Hopi biaha, rumannan, nos ta keda Basta aña den caminda di Dios, pero nos no ta prepara pa duna of pa presenta defensa di nos fe. Y esey ta algo cu no ta bin di Dios. Esey ta algo cu ta bin di nos mes. Amen. Si bo ta bin servishi, si bo ta pone atencion na e Palabra di Dios, si boso ta tuma nota, si boso ta lesa Bijbel den bo cas, si boso ta percura pa bay un tiki mas den conocimento di Dios, bo por bo por ta cla of bo ta prepara pa presenta defensa di nos fe. Y esey ta algo ruman cu ta hopi importante pasobra mundu henter mester di Dios. Atrobe, mundu henter mester di Dios. Y mi ruman, si nos ta laga mundu henter na un banda, Aruba henter mester di Dios. Amén. Pero si bo ta pensa, no, ok, pero bo famia henter mester di Dios. Si bo ta reflexiona tin hende di bo famia cu bo no, cu bo nun, por ta anos nunca a papia cu nan di Dios. Y por ta tin hopi excuse pa no papia cu nan, por ta algun di nos ta bisa mi famia ta dificil pa papia cu nan, of mi rumannan ta hende cu ta cuestiona cosnan di Dios, pero mi ruman y mi amigo cu ta akinan, Kua ku ta sea e situashon di nos famia, si hende ta difísil, nos mes, si nos ta siña di Dios su Palabra nos por papia ku nos famia. Si nan ta kuestioná, mi ruman, no papia di bo pensamentu, papia kiko Beibel ta bisa. Mi semper ora mi ta duna un conseho un persona mi ta purba di papia dor di kico Bijbel ta bisa y esey ta duna mi seguridad y tin hende cu ta bisa mi no mi no ta interesa si pero esaki ta algo cu Dios ta bisa den su palabra no ta palabra di mi. Anto, ora bo ta pone Dios dilanti, ora bo ta pone Dios su Palabra dilanti di un persona, por ta e kier bringa ku bo, pero dor di dor ku ta Palabra di Dios e ta hala atras, pasobra hende tin respet pa Dios. Por ta algun persona tin mas, otro hende tin menos, pero ora bo ta bisa esaki ta Palabra di Dios, Tin kende ku ta bisa bo tambe mi ta kere den Dios, pero bo ta bis'ele, Ey, pero Palabra di Dios ta bisa asina. Ayera mainta mi tabata papia ku un mener i el a bisa mi, No, mi sa Palabra di Dios, mi sa kiko ta bisa, mi ta kere den, mi ten mi, mi tin mi fe katoliko, anto mi ta kere mi ta bon. I m'a bis'ele, Mi tin respet pa kada religion i tur kos, pero Iglesia Katoliko no a siña hende mane Beibel ta siña. Anto el a habri su wowo asi a bisa mi, Splika mi esei. I m'a bisa bo algun kos ariba dje. I el a, i dor, despues di esei m'a bis'ele, Ey, Iglesia Católico a siña hende pa kere den Dios, pero no a siña hende pa obedece Dios. I e ta dos cos hopi diferente. Nan ta siña hende cu tin un Dios, pero nan no ta siña hende pa obedece Dios. I asina tin hopi kos i e mener a bisa mi, Splika mi esei, miho. I m'a dun'el un splikashon i el a bisa, Ok, ok, awo mi ta komprondé. Mi ruman, nos mester presentá defensa di nos fe. I mi kier invitá kada un di mi rumannan den iglesia pa reflekshoná den dje kuantu Mi tin conocimentu di Dios? Cuantu mi sa di dje? Cuantu tempu mi ta destina di mi bida pa lesa Bijbel? Cuantu mi ta percura pa siña over di diferente doctrina di Bijbel? Pasobra, mi ruman, esey ta y tende bon, ora nos ta conoce Dios, su Palabra y su caminda, esey ta parti di nos responsabilidad. Amen. Y awe mainta mi kier drenta den e tópiko ku nos ta bibando den e momento aki i e tópiko òf e momento ku nos ta bibando awor ta e situashon di Israel. Amén. Pero boso lo bai komprondé kual tabata e propósito di Dios ku Israel. I esei ta algu pa nos por reflekshoná den dje. Mi ruman i mi amigo, nos lo bai wak ku e propósito di Dios ku Israel no tabata pa trese un pueblo ku no tabata pueblo den mundu aki. Dios tabatin un propósito i nos lo bai reflekshoná den dje kiko ta sosodé ora nan no a kumpli su propósito. E iglesia tambe tin un propósito. Mi ruman, nos tin un propósito. I si nos no ta kumpli kuné, nos ta pèrdè e propósito ku nos tin dilanti di Dios i ku mundu henter. Amèn. Mi rumannan, ban papia over di konosiendo e tempu. Amèn. Mi ruman i mi amigo, semper abo i ami nos mester reflekshoná ki sorto di tempu nos ta bibando. Ora nos ta kristian, ora nos a komprondé Dios su Palabra, un kristian mester reflekshoná di ariba e tempu ku nos ta bibando. Pasobra, mi ruman, nos no ta un persona ku ta akinan na mundu sin konosementu di kiko lo bai sosodé. No, nos tin konosementu ku Dios ta papia di un dia ku tur kos Lo bai finalisá ku tur kos, lo bai keda mané e ta. Nos tin konosimentu ku Beibel ta papia ku Dios lo bai lanta un dia su iglesia. Amén. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman kisa bo man i bisa gloria na Dios. Nos mester rekonosé e tempu ku nos ta bibando. Nos mester sa ki momento den e bida nos ta bibando. I den diferente siñansa nos a bisa Israel, mi ruman, ta un anunsio importante den henter e profesianan di Beibel. Esei kier men tur kos ku ta sosodé ku Israel, abo i ami mester pensa den dje i mester lesa Beibel i mester komprondé ku Beibel ta papia hopi di Israel. Hopi. Mi ruman, henter e Testament Bieu ta papia over di Dios su relashon ku Israel i e propósito di Dios ku nan i tambe ta papia pakiko Dios a bin kinana. Esei kier men Israel tin algo i nos mester reflekshoná den dje. I e momento ku bo ta wak ku ta sosodé awor den Israel, nos mester reflekshoná den dje. Amen. Mi ruman Israel, ban wak un tiki over di e komensamentu di e pueblo aki. Mi ruman, Beibel ta papia kon Israel a kuminsá. E no tabata un nashon establesí den e tempu ku el a kuminsá, no. No tabata un nashon. E promé homber ku Dios a yama pa bira tata òf no tata pero den esun ku lo bai kuminsá e pueblo di Israel tabata Abraham. Su nomber promé tabata Abram so. Su nomber tabata Abraham. I Dios a yama Abraham, pero Abraham no tabata un cristian, no tabata un homber di fe, no, Abraham tabata un homber pagano den un nacion pagano. E nomber di e nacion unda e tabata bibando tabata Ur di Caldeonan. I Ur di Caldeonan tabata un lugá di hende pagano, leu fo'i di kosnan di Dios. Pero Dios a yama Abram den e momento ei, i Dios a yam'ele i a bis'ele, Abram, mi tin algo pa bo. Bo mester laga bo famia, bo mester laga tur kos ku bo tin i bo mester bai na otro lugá unda mi lo bai kier pa bo so. drenta ku bo famia so, bo kasá i bo yunan so, no mas. Anto Dios a yam'ele i nos por wak esei den e buki di Génesis capítulo diesdos vers dos i tres kon Dios a yama Abraham. Amén. Dios a bisa i mi lo vers un si tin vers un ta bon of si no lag'e asina. Por lesa e pamli please. Sonia. Awor Señor a bisa Abram, Sali for di bo tera i for di bo famianan, i for di kas di bo tata, bai n'e tera ku lo mi mustra bo. I lo mi hasi bo un nashon grandi, i lo mi bendishoná bo, i hasi bo nòmber grandi, i lo bo ta un bendishon. Danki. Rumannan, Abraham no tabata, no tabata, e no tabata tata di un pueblo, no tabata un homber special, no. Dios a yam'ele y Dios a bisa e palabranan aki, Abraham, bo mester sali fo'i di bo famia y bo mester bai na e tera cu mi lo bai mustra bo y mi tin promesa pa bo. Y mi lo bai haci bo un nacion grandi. Mi ruman, esey kier men e cuminsamentu di Israel tabata un cuminsamentu chikitu, normal. No tabata algu asina grandi, no a bin fo'i di un proyecto asina grandi, no. Mi ruman, den e capitulo diescinco di buki di Genesis, Dios a, vers tres, Dios a bisa over di un promesa, i Dios a bis'ele Abraham despues ku el a yam'ele, Dios a bis'ele, i Abraham a bisa, Komo ku bo no a duna mi desendensia, un ku a nase den mi kas ta mi heredero. Mi ruman, Dios a bisa Abraham, Abraham, laga bo tata, bo mama, bo famia i ban ku bo famia na e tera ku mi lo bai mustra bo. Despues Dios a papia ku Abraham i Dios a bis'ele, Bo lo bai haña un desendensia asina grandi. Pero Abraham a bisa Dios, Señor, mi no ta komprondé. Bo lo, bo ta papia ku bo lo bai duna mi un nashon grandi ku ba, ku bai, ku lo bai bin patras di mi lomba. Pero Dios, mi kasá no por duna mi yu. Anto esun ku lo bai heredá di mi, esun ku ta mi heredero, ta un hòmber ku no ta un bon hòmber. E ta un hòmber ku no ta di mi famia. E ta un mayordomo di mi kas. Anto esei lo bai ta mi heredero? I Dios a bis'ele, No, mi lo bai duna bo un yu. Esei kier men, mi ruman, tende bon, Dios a krea òf a forma un pueblo fo'i di un hòmber ku no tabata un hòmber speshal. E hòmber ei tabata bibando na un nashon pagano. Esei kier men nan tabatin kostumber pagano tambe. Pero nos por bai un tiki mas leu. Dios a bis'el e laga henter bo famia i hende di bo kas, tata, mama i henter bo famia. E no ta fásil pa un persona, pero Dios a bis'el e lag'é. Despues Dios a bis'el e bai na un tera ku mi lo bai mustra bo. Abraham tabata establesí kaba na Ur di Kaldeonan, pero Dios a bis'é, Laga bo tera i tur kos ku bo tin den dje. Despues Dios a bis'é, Mi lo bai duna bo un desendensia asina grandi. Pero, dor ku e no tabatin yu, mi ruman, si nos ta wak tur eseinan, i Dios a bis'é, Bo kasá lo bai duna bo un yu. Si nos ta wak tur eseinan nos ta pensa, Wow, e ta un historia bunita pa mustra ku no tabata Israel no tabata un pueblo importante, no, tabata e tabata dor di Dios su proyekto ku nan. Amen. Mi ruman i mi amigo, Israel no tabata importante. Dios a bisa Abraham, Mi lo bai forma un nashon grandi patras di bo. Pero den su kuminsamentu no tabata un nashon importante, tabata hende normal, tabata hende ku no tabata den kosnan importante den mundu. No, pero tabata den e proyekto di Dios. Na buki di Deuteronomio capítulo shete vers shete te ku nuebe. Tende kiko Dios a bisa. Ban lesa hunto ku mi please. P'esei sabí ku Señor bo Dios e ta kiko? E ta E ta Dios, e Dios kiko? Fiel, kende ta guarda kiko? Su aliansa i su misericordia pa ku esnan ku ta stim'é. Pone kuidao, mi ruman, Dios ta fiel i ta guarda su aliansa pa hende ku ta kiko? I ta guarda su mandamentonan te na e di mil generashon. Ezekiel men Dios a papia ku Israel i Dios a bis'el, Ey, Israel, tende, bo Dios ta fiel. Bo Dios ta guarda e aliansa ku e ta establesí, e ta guarda. Pero e ta guarda su aliansa ku esun ku ta stim'é. Amén. Ban lesa bers ku ta sigui. Si tine? E tabata vers shete te ku nuebe. Ok, mi ruman i mi amigo, e pasashi aki ta papia di unda Israel a bin i kual tabata su situashon dilanti di Dios. Amen. Nan a haña kaba. Ban les'é atrobe, please. Señor no a estimá boso ni escoge boso pasobra boso tabata kiko? Mas hopi ku kualke otro pueblo, pasobra boso tabata esun di mas kiko? Boso tabata esun di mas poko di tur pueblo. Esei kier men, mi ruman, Israel no tabata importante, no tabata un pueblo grandi, ma pasobra Señor tabata kiko? Estima boso i a guarda e huramento ku El a hura na boso tatanan. P'esei Señor a saka boso pa medio di un man kiko? I a redimí boso for di e kas di sklabitut, for di man di Farao, rei di Egipto. Esei kier men, mi ruman, si nos ta lesa un tiki ariba Beibel, nos ta wak ku historia di Israel no tabata un pueblo importante, no tabata un nashon grandi, no tabata un nashon ku a bin fo'i di un homber importante, no tabata un nashon ku a bin fo'i di un persona ku tabatin un relashon asina grandi ku Dios. No! Dios tabatin un propósito ku esei. I e propósito tabata pa Israel semper komprondé ku no tabata dor di su grasia, su sabiduria, su forsa, su poder, e tabata dor di Dios su miserikordia ku nan. Amén. Awor, number dos, ban wak, nos a papia un tiki di historia di Israel, kon nan a kuminsá. Ban wak awor e propósito di Dios ku Israel. I mi kier hala boso atenshon, mi ruman, pa kada un di nos por komprondé e propósito di Dios ku Israel. Rumannan, for di kuminsamentu, Dios a klarifiká kiko tabata su propósito ku Israel. Dios a yam'ele manera nos a lesa den e buki di Génesis capítulo diesdos, vers dos, tres. Dios tabata kier dos de Israel, ey tende bon mi ruman. Génesis diesdos, vers dos y tres. I lo mi, i, i lo mi hasi bo un nashon kiko? I lo mi bendishoná bo, i hasi bo nomber grandi, i lo bo ta kiko? Un bendishon. Mi ruman i mi amigu, e propósito di Dios ku Israel, Dios, ora Dios a yama Abraham, Dios a bisa tambe ku e tabatin un propósito ku nan. I Dios a bisa Israel, I lo mi hasi bo un nashon grandi, i lo mi bendishoná bo. Mi ruman, e palabra ei tabatin un propósito. Pa mundu henter puntra den e tempu ei, Di unda e pueblo aki a bin? Cual ta su Dios? Dicon nan ta asina bendiciona? Ki sorto di Dios boso tin? Pasobra boso ta un pueblo bendiciona, boso ta un pueblo grandi. Dio, e, e Dios cu bo tin ta un Dios distinto na esun cu nos tin. Esei kier men den e bendicion di Israel, e pueblonan cu tabata banda di dje mester reconoce cu e Dios di Israel tabata diferente dor di e bendicion di Dios cu nan. Mi no sa si boso ta compronde kico mi kier men. Esei tabata e propósito di Israel, mi ruman. Dios kier bendishoná Israel, Dios kier duna kosnan grandi na Israel, pa pueblonan ku tabata banda di nan, nan por preguntá, Ki sorto di Dios Israel tin? Dikon e pueblo ei ta asina bendishoná? Ki sorto di religion nan tin? Dikon nan no ta adorá manera nos ta adorá nos diosnan? No, mi ruman, Dios tabatin un propósito ku Israel. I e e palabra ta sigui bisando, I mi lo bai hasi bo bo nomber grandi, i lo bo ta, kiko? Un bendishon. Israel, e propósito di Dios tabata pa Israel bira un bendishon pa mundu henter. I tende bon, mi ruman, no tabata un bendishon pa Israel duna plaka na mundu. No. No tabata pa Israel bira e, e pueblo ku tabatin e hopi konosimentu di kosnan material. No. E bendishon pa mundu ku Israel tabatin den dje i e propósito di Dios ku nan tabata pa nan mustra e mundu di e tempu ei e Dios ku e nan tabatin, e grandesa di su Dios, e poder di su Dios, e bèrdat di su Dios. Esei tabata e propósito di Israel, mi ruman. Amén. Den buki di Éxodo capítulo diesnuebe, ban lesa vers tres, sorry, ban sigui den e vers tres i despues nos lo bai den Éxodo. Vers tres, I lo mi bendishoná esnan ku bendishoná bo, mi ruman. Den Israel Dios tabatin un propósito, manema papia. I tur esnan ku a bendishoná Israel, Dios a bisa, Mi lo bai bendishoná nan. I esun ku maldishoná bo, lo mi maldishoná. I den bo tur e famianan di mundu lo ta kiko? Bendishoná. Den Israel, Esei tabata e propósito di Dios ku nan. Den Israel, den e e plan di Dios ku nan, ora nan a konosé Dios i a siña bon di Dios i obedesé Dios, i nan lo bai mustra esei na tur nashon, anto Dios a bisa, Den boso tur nashon lo wòrdu bendishoná, no dor di Israel, dor di e mensahe ku nan a risibí di Dios. Amén. Esei tabata, mi ruman i mi amigo, esei tabata e propósito di Dios ku Israel. Tende bon. E propósito di Dios ku Israel tabata, nos mester, e plan di Dios ku nan, mi ruman i mi amigo, i mi kier hala boso atenshon, rumannan, pa por komprondé esaki. E plan di Dios ku Israel No tabata pa Israel bai afó di su tera, no. E tabata pa keda den e lugá unda nan tabata, pero den e lugá ei nan lo bai ben, Dios tabata, Dios tabatin e propósito de bendishoná nan i hasi un diferensia ku nan. Esei kier men i tur nashon di mundu mester puntra, Ken e pueblo aki ta? Pero dor ku nan no a kumpli e propósito i nan a desobedesé Dios, Dios a laga Israel perde su tera i nan mester bai afó di su tera. Esei kier men, nan no a kumpli ku e propósito di Dios di keda den su tera, pero pa bira un nashon grandi, importante den konosimentu di Dios, den obediensia di Dios, Pa Dios bendiciona nan y pa tur pueblo y henter pueblo di mundo bisa, Ken e pueblo aki ta? Anto Dios a bisa, Boso no a cumpli bo propósito, anto boso mester bai afó, pero e propósito di mi lo bai cumpli. Y mi ruman y mi amigo, e fe cu nos tin, e Bijbel cu nos tin, e Testament Bieu cu nos tin, el a bin dor di Israel. E religion judeocristiana di mundu a bin dor di Israel. Esei kier men Israel no a cumpli cu e plan di Dios, pasobra Dios tabatin e proposito di nan keda den su tera y den su tera Dios kier bendiciona Israel y mustra mundu e diferencia di un nacion cu ta kere den dje. Amén. Pero ora nan no a obedecé, nan mester bai afó, nan a perde su tera, nan a bai den esclavitud y nan a bai den diferente sorto di situacionnan difícil, pero Dios a cumpli su propósito. Amén. Mi ruman, Éxodo capítulo diesnuebe vers cuater te cu seis. No laga soño tuma bo. Amén. Esaki ta importante. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Ban lesa cu mi please Éxodo capítulo 19 vers 4 te cu 6. Boso mes a mira kiko mi a hasi ku ken, ku egipsionan, i kon mi a karga boso riba ala di águila hiba boso serka mi. Amen. Dios a mustra Israel kon Dios a Benta abao tur su enemigonan, i kon Dios a lanta Israel i Dios a hiba nan serka di dje. Awor anto, si di bèrdat boso kier obedesé mi bos i guarda mi aliansa, e ora ei, ei, si nan obedesé, ora, e ora ei boso lo ta kiko? Un tesoro peculiar riba kico? Tur pueblo, pasobra henter tera ta di mi. Amen. Mi ruman, Dios a bisa Israel, Ma vense boso ta wak kico mi ta haci cu egipcionan, boso ta wak con mi ta tuma boso. I e ta pone un metáfora, un ehempel, manera un águila ta hisa, ta bula, asina mes ma hiba boso den halturanan, boso no tabata un pueblo, no lubidá di unda nan a bin. Amén. Pero awor Dios a bisa, ma poni den boso hopi bendishon. Pero Dios a bisa, i si boso ta warda mi aliansa, si boso ta Obedecé e palabranan di mi, boso lo bai ta kiko? Un kiko? Un tesoro peculiar. Boso lo bai ta un pueblo diferente. Boso lo bai haña bendicion. I Dios a bisa ariba kiko? Tur pueblo. Pasobra henter tera ta di mi. Mi ruman, mi no sa si boso ta komprondé dikon Israel ta un tiki diferente. Mi no sa si boso ta komprondé, mi ruman, Israel no ta un nashon grandi. No, no, no. Colombia tin sinkuenta miyon di hende, Israel tin banda di dies miyon di hende. Esei kier men ta un pais chikitu. Su estenshon di teritorio no ta grandi. Pero nan, Dios a kuminsá ku nan i Dios a bis'ele, Boso lo bai ta un nashon grandi i mi lo bai bendishoná boso i mi tin propósito ku boso, pero boso mester keda den e pakto, den aliansa ku nos tin. Amèn. Mi ruman, e propósito di Dios ku Israel atrobe, mi kier pa boso komprondé esaki, esaki, tabata pa nan mustra mundu henter ken ta Dios. Esei tabata e propósito di Israel. I mi kier bisa boso, esei tambe ta e propósito di iglesia. I mi kier para un tiki den e punto aki, pasobra iglesia, mi ruman, ora nos ta kere den Cristo, Dios Despues mi lo bai siña bo over di dje. Israel tabata e olivo natural. Israel tabata e olivo natural. Dor ku Israel a desobedesé Dios, Dios a kita e ramanan di e palo ei ku no a obedesé i Dios a pone iglesia. Den e olivo natural Dios a pone iglesia den dje. Esei kier men nos ta parti si nos ta obedece Dios, si nos ta cana den Dios y nos ta den Dios su caminda, nos ta kere den Jesucristo, nos ta parti di un Israel spiritual. Nos no ta Israel, no. Pero mi ruman, den Cristo no ta, no tin israelita, no tin gentil, no tin judío, no tin colombiano, no tin venezolano. Nos ta den Cristo, pero ora nos ta den Cristo, Dios a wordu poni nos bida den e mesun condicion di Israel. I e propósito di Israel tabata pa mustra mundu henter Dios, e gran, ken Dios ta. I mi ruman, e mishon di kada un di nos ta pa mustra nos famia, nos bisiña, ken Dios ta. I esei ta un problema, mi ruman, si mundu no ta kumpli e propósito. Sorry, si iglesia no ta cumpli e propósito, pasobra Dios no a laga Israel asina ora nan no a cumpli Dios su propósito. Mi ruman y mi amigo, e propósito di Dios cu nos no ta pa cada un di nos. Hende a perde su cabez y nan a pensa cu nan a bin na mundo pa haña placa, mas placa y mas placa y mas auto y mas cosnan importante. Mi no kier bisa ku esei no ta bon, pero esei no ta e propósito di Dios. E propósito di Dios ta pa hende por komprondé Dios, su grandesa i ken Dios ta. I si nos ta i si esei tabata e propósito di Israel, pero tambe ta e propósito di iglesia. Esei kier men, mi ruman, nos mester komprondé, ora Dios a trese nos kinana i duna nos komprenshon di e kaminda aki, ora Dios a pone bo i a pone mi den e olivo natural, tende bo, ora Dios a hinka nos bida den olivo natural, e plan i e propósito di Dios ku bo i ku mi Tabata mi ruman i mi amigo tende bo pa abo i ami kumpli ku e mesun propósito ku Israel tabatin. Esei kier men ruman traha, hunga, bai di bakansi, tene bo kas, bo auto, bai di di keiro, hopi kos. Pero nos tin un propósito manera iglesia. I esei ta algo ku hopi hende no kier komprondé. I Dios no a laga Israel asina so. Mi ruman, no! Dios a yama Israel i a bis'el, Si boso lo bai kumpli ku e aliansa ku nos tin, ku e propósito ku mi a bisa bo, boso lo bai bira un bendishon. Pero si bo no ta cumpli, bo ta perde bo luga. Israel, bo ta perde bo luga. Y mi ruman, Dios a bisa iglesia, boso ta e salo di tera. Boso ta luz di mundu. Y si boso no ta cumpli bo luga, e salo ta perde su funcion. Y anto, salo no ta sirbi pa nada. Mi ruman y mi amigo, nos tin un mision cu e mundo aki. Mescos cu Israel. I nan no obedesé kuné, pero mi kier invitá boso, mi rumannan, mi amigonan, abo i ami nos mester kumpli ku e plan di Dios. Abo i ami nos tin un responsabilidat. Mi ruman, un dia Dios lo bai puntra bo, Hey, dikon bo tabata asina? Bo kurason asina duru? Bo a pensa ku e propósito di mi ku bo ku bo famia tabata pa tin propiedatnan i hopi kos? Esei ta importante, pero no tabata e propósito. Esei tabata kosnan material. E propósito di mi ku boso tabata muchu mas grandi. Amén. Mi ruman i mi amigo. E propósito di Dios ku Israel tabata pa Israel laga nan sa mundu henter ken Dios ta. Dios a escoge Israel pa ta un pueblo cu ta duna ehempel. Dios a escoge Israel pa refleha e santidad di Dios. Amén. Dios a escoge Israel pa nan adora e unico Dios berdadero. Amén. Esey tabata parti di e proposito di Dios cu Israel. Y mi ruman, tambe ta nos proposito dor cu awo nos a wordo hinca den olivo natural. Esey kier men nos no por ta un persona, tin persona cu nan ta bisa, mi no ta bay iglesia pero mi ta kere den Dios. Ayer a ma topa cu un señora y nan a bisa mi, pastor, ma, ma mi no a bolbe iglesia pero nunca mi a aleja di Dios. Esey no ta cuadra. Esey no ta cuadra. Bo no por bisa cu mi no por, mi no ta bay iglesia, mi no ta bay servishi, mi no ta bay adora Dios, mi no lo bay tende Dios su palabra, mi no tin un proposito pa crece den conocimento di Dios, mi no ta congrega, mi y hopi cos, y mi ta bisa cu mi no ta aleja di Dios, mi ruman no ta asina. Un cos ta cana cu otro cos. Amén. Mi ruman, esey tabata parti di e proposito di Dios cu Israel, pa nan mustra ken Dios ta, pero pa nan mustra mundu e adoracion pa e unico Dios, pa nan mustra e santidad di Israel dilanti di Dios. Amén. Mi ruman y mi amigo, Dios tabata guarda di Israel, tende bo, un un nashon ku nan tabata un reino di saserdote i nashon santu. Esei tabata e propósito di Dios ku nan, pa nan a bira un reino di saserdote i nashon santu. Amen. Pa nan sirbi Man'é un mediadó spiritual i pa nan por bira hende ku ta duna testimonio na otro nashonnan di e Dios ku nan tabatin. Esei tabata e plan ku nan. Mi ruman i mi amigo, esei tabata e propósito di Dios. I mi kier pa boso komprondé esei. Esei tabata e plan di Dios i unda nan ta awo. Otro punto ku mi kier bisa over di e propósito di Dios ku nan. Dios a duna Israel den e tempu ei, Dios a bisa, i mi lo bai duna bo e tera di Canaán. Mi ruman, e lugá unda Israel ta awo, e ta un desierto. Amen. Boso ta akinan ku mi? Wanto di boso a pega soño kaba? Mi ta wak ku tin algun rumannan ku nan no a drumi anochi anochi bon i nan ta bin kinana i mi ta kere ku nan ta finalisá un par di ora mas kinana. Mi ruman. Dios a duna Israel un tera. Pero si boso ta wak Israel den su tera, su tera no ta un tera rico den hopi cosnan, no. E bisiñanan di nan si tin tera yen di petroleo. Arabia Saudí, Iran i hopi paisnan ku ta serka di nan tin hopi petróleo. Dikon Dios no a duna Israel e tera ku tabatin yen di petróleo i a duna un tera ku no ku tabata un tera di desértiko? Pasobra, mi ruman, Dios no kier pa Israel bira un pueblo riko den plaka. E propósito di Dios ora Dios a duna e tera ei, e tabata pa Israel kumpli su propósito ku Dios. Kanaán ta un tera ku ta den un lugá, un franja, un lugá unda ta konektá parti di Afrika, parti di Asia i parti di Europa. Esei kier men e propósito di Dios tabata pa pone Israel den un lugá stratégiko. Pa hende ku ta bai Europa òf nan ta bai Asia òf nan ta bai Afrika mester pasa serka nan den e tempu ei. Ora nan no ta, ora nos no ta, den e tempu ei no tabatin buelo, no tabatin avion, no tabatin kosnan nos tin awor. Nan mester sigui e ruta ei pasa serka nan i esei tabata tambe den e plan di Dios. Pero mi ruman, nan a bai laga perde henter e propósito di Dios ku nan. Amén. Den e buki di Ezekiel capítulo 5 vers 5. Ezekiel 5, 5. Ezekiel 5, 5. Boso tine? Palabra di Dios ta bisa asina. Asina Señor Dios ta bisa, Esaki ta Jerusalén, i mi a pone den sentro di e nashonnan ku paisnan tur rònt di dje. Ezekiel me, mi ruman, Ezekiel sinku sinku, Dios a pone Israel den un lugá stratégiko pa henter nashon pone wowo ariba nan, pa nan por kumpli su propósito. Pero atrobe, mi rumannan, Israel a laga bai i nan a perde e plan i e propósito di Dios. Deuteronomio kapítulo kuater, bèrs sinku te ku ocho, Palabra di Dios ta bisa, E tempu no no ta yuda nos, pero ta hopi importante pa nos por komprondé ariba esaki, mi Dios, ariba e Palabra di Dios. Amén. Deuteronomio capítulo kuater vers sinku, e ta bisa, Mira, mi a siña boso estatutonan i huisionan meskos ku Señor mi Dios a ordená mi, pa boso hasi asina na e tera ku boso ta bai drenta, pa poderá di dje. Asina anto, warda nan i kumpli ku nan, pasobra esei ta boso sabiduria i boso komprendementu den bista di e pueblonan ku lo tende tur e estatutonan aki i bisa, Siguramente e nashon grandi aki ta un pueblo sabí i di komprendementu. Pasobra ki gran nashon tin Ku tin un Dios asina serka di dje, manera Señor nos Dios ta aki ora ku nos yama na dje. I vers vers ocho ta bisa, Of ki gran nashon tin ku tin estatutonan i huisionan asina hustu, manera henter e lei aki ku mi ta pone boso dilanti awe? Mi ruman i mi amigo, esei tabata e plan di Dios i e propósito di Dios ku Israel. Pa mundu henter, pa mundu henter komprondé ken Dios ta. Pa mundu di e tempu ei puntra, Ki sorto di nashon ta esaki ku tin un Dios asina grandi manera Israel tin? Ki sorto di nashon tin un Dios ku ta asina serka di dje mané Israel tin? Amén. Dor di esei Dios a pone Israel den e lugá ei, mi ruman. Esei tabata e plan, tende bon, e plan i e propósito di Dios. Te kinan nos a wak dos punto importante, di unda Israel a bin I di dos, e propósito di Dios ku nan. Amén. Di tres, instrukshon ku Dios a duna Israel. Mi ruman, e tempu ta bai asina lihé, pero mi kier invitá bo pa bo so lesa huntu ku mi Deuteronomio kapítulo kuater, bèrs diesinku te ku bintiseis, si nos por les'é. Pa pa ban wak den e pasashi aki instrukshon ku Dios a duna Israel. Boso por lese hunto ku mi? Boso ta kla kawa? Amén. Palabra di Dios ta bisa asina, P'esei boso tene bon kuidou, komo ku boso no a mira ningun figura riba e dia ku Señor a papia ku boso na Horeb for di meimei di e kandela. Amén. Pa boso kiko? No aktua na manera kiko? I pa boso no traha kiko? Un imágen grabá pa boso mes den forma di un figura den semehansa di homber òf muhé. Hasi un stòp un momento. Mi no sa si boso a wak den e problema ku Israel tin o nan a haña dia shete di òktober den e party, den e fiesta ku nan tabatin ariba e frontera ku Gaza. Ku nan tabatin imágen di di Buda einan. Boso ta komprendé esei? Dikon un imágen di Buda den e nashon di Israel? Pasobra nan a bruha kaba. Nan a laga Dios su estatutonan, su aliansa, i nan a drenta den kosnan ku Dios a bisa no hasi esei. Amén. Anto, i pa boso no traha un imágen grabá pa boso mes den forma di un figura den semehansa di hòmber òf muhé. Ban sigui. Den semehansa di un bestia ku tin riba tera, den semehansa di un parka ku hala ku ta bula den laira. Mi ruman i mi amigo, esei tambe ta pa nos. Dios no, hende ta pone kinan, nan ta karga kinan den, den, den su kurpa, nan ta tin un kadena i nan ta bisa, Esaki ta e Jesus. Dios a bisa, No. Esaki ta algo ku mi ta korda di Dios? No. Hende ta, tin hende ku nan ta pone kinan algun imágen i nan ta bisa, Pa mi korda di Dios. Dios ta bisa, No hasi niun kos. I no hiba den ningun lugá kosnan ku bo por bisa, Esaki ta korda mi di Dios. No, Dios no kier niun kos di esei. Amén. Mi ruman, den semehansa di piská ku tin den agua bou di tera, ban sigui. Vers diesnuebe, I tene kuidau pa boso no hisa wowo wak na shelu i mira solo, i kiko mas? I estreanan henter ehérsito di shelu i wordu tentá pa adorá nan i sirbi nan. Mi ruman, nos no ta adorá solo, ni estreanan, ni kosnan ku ta ei ariba. Nos ta adorá un úniko Dios, i esei tabata e mandamentu pa Israel tambe. Solo ta importante, estreanan ta importante, pero nos no por adorá nan. Nos tin un Dios ku ta digno di henter adorashon. Amén. Mi ruman, tin hende ku ta kana ku un parti mitá di solo i nan tin un fe i nan i nan tin un relashon i nan ta bisa esaki ta parti di planetanan, esaki ta solo i e ta duna bo mi no sa kiko i i otro kos. Mi ruman, nos mester komprondé ken Dios ta i kiko Dios no kier di Israel i kiko Dios no kier di nos. Amén. Tentá pa adorá nan i sirbi nan, esnan ku Señor kiko? Bo Dios a duna na tur pueblo bou di henter shel. Ban sigui. Vers 20. Ma Señor a tuma boso i a saka boso for di kiko? Di e fornu di heru for di Egipto. Pa ta kiko? Un pueblo pa su mes herencia manera ta awe. Awor, vers 21, Señor tabata rabiá ku mi pa boso motibu i i a hura ku lo ku lo mi no krusa Jordan. I ku lo mi no drenta e bon tera ku Señor bo Dios ta duna bo komo herensia. Amen. Ban sigui. Pasobra ami lo muri den e tera aki, ami lo no krusa Jordan, ma boso lo krusa i poderá di e bon tera aki. Vers 23. P'esei, ey, mi ruman, esaki tambe ta pa iglesia. P'esei boso tene bon kuidau pa boso kiko? No lubidá e aliansa di Señor boso Dios, ku El a sera ku boso i a traha pa boso mes. Kiko? Un imágen grabá den forma di un kos ku Señor bo Dios a kiko? Mi ruman i mi amigo, nos mester pone kuidau. Nos mester pone cuidao. Tin biaha nos ta yega cas di ruman di iglesia y nan tin un imagen di un virgen eynana tambe, ainda. Tin biaha nos ta yega na cas di un ruman di iglesia y nan tin un imagen di, nan ta bisa esey ta e Sagrado Corazon di Jesus. Mi ruman, nos mester crece un tiki mas den fe. Dios tin un siñansa cu nos. Amen. Vers 24, Pasobra Señor bo Dios ta kico? Un Dios. Mi ruman, ainda Dios ta asina? Esey ta un problema cu nos den e tempo aki. Nos ta kere ku Dios tabata asina yalurs ku Israel so. No, Dios ta yalurs ku abo i ami tambe. Dios no kier di di bo ni Dios kier di mi ni di su iglesia hende ku ta relashoná ku kosnan di mundu. Dios ta bisa, Si bo ta estimá mundu, bo no tin relashon ku mi. I Dios a bisa Israel, Para firme, Israel. I mire, tende bon, mi ruman, Beibel, i Moises a bisa, Tende bon, Israel, Dios ta kiko? Ainda Dios ta asina, mi ruman. E kos ta ku Dios tin miserikordia i grasia ku nos, pero ainda Dios ta meskos. E kos ta ku Dios awor no ta aktua manera e tempu ei. Dios a duna nos un pakto nobo i Dios a bisa, Mi ta yama bo. Mi ta duna bo oportunidat. Tin hende ku nan ta bisa, No wori ku Dios. I Dios ta yama nan i nan ta bisa, Dios guarda mi un aña mas, Dios guarda mi otro aña mas, Dios guarda mi tres aña mas, Dios, despues mi ta tuma desishon. Despues di un tempu, mi ruman i mi amigo, bo no a komprondé ken Dios ta. I nos mester komprondé ora Dios ta yama, mi mester obedesé. I mi me i mi ruman, mi no por laga bira hende grandi pa bin serka Dios. Esei ke mendo un persona por bin ora e ta grandi, sí, pero no lubida, si Dios a yama bo dos, tres, sinku aña pasá, Dios tabatin un propósito ku bo vida. Israel no a cumpli cu e proposito di Dios y tambe tin rumannan den iglesia cu nan a bisa Dios no worry Dios laga mi mi kier un bida confortabel no Dios tin un proposito cu bo ruman pero tambe amigonan Dios ta yama bo pa bo no bisa Señor despues den un aña den cinco aña mi ruman Dios kier pa abo y ami tuma decision cune caba. Pasobra ainda Dios ta candela consumidor. Dios no ta cambia. Pero e plan di Dios ta pa bendiciona nos bida y pa dor di nos bida bendiciona otro hende. Pero hopi biaha nos no ta comprende esey y nos ta keda mane nos pensamento ta. Mi ruman y mi amigo e tempo a bay caba. Pero despues Por ta mi no sa si otro siman mi por sigui den dje, tin sinku seis punto mas ku mi kier papia ku boso, konsekuensia di ignorá Dios. Kiko a sosodé ku Israel ora nan a bira lomba pa Dios? Mi kier papia over di e lamentashon di Dios ku Israel. Kuantu doló Israel a trese serka Dios. Mi kier papia tambe e promesa di Dios pa Israel. I mi kier papia unda Israel ta awo i ki sorto di siñansa e ta trese pa nos den e tempu aki. Pero mi ta kere mi ruman nos por papia de over di dje despues, pero mi kier bisa mi rumannan di iglesia i hende ku ta akinan. Mi ruman, Israel ta den e propósito di Dios. Israel ta den e plan di Dios. Mi ruman, abo ya mi mester traha, hunga, bai di bakansi, mane m'a bisa kaba bai di keiro, pero mi ruman, nos mester tin un relashon ku Dios manera Dios kier di nos, i esaki ta un tempu pa iglesia para firme. Muchanan bai eskol, sí, hunga, tene bo plan, sí, hende yon, pero no lubidá, kuida bo relashon ku Dios. Duna Dios e promé lugá den bo bida. Mi ruman, hende yon ku ta akinan, hala Dios de de e di dos lugá ku e ta awo i pone Dios den e promé lugá. Mi ruman ku ta akinan awe mainta, si bo no ta papia di Dios na otro hende i bo no ta purba di siña bon pa siña otro hende di Dios, bo no ta pone kuidao ku e propósito di Dios ku Israel i ku iglesia tambe. Esei kier men mi no por keda un cristian cu ta bisa, Mi ta kere den Dios, sí, mi ta bai iglesia, sí, pero mi no ta haci nada pa otro hende conoce Dios. Esei no ta e propósito di Dios cu Israel y esei no ta e propósito di Dios cu abo y ami cu nos ta iglesia di Dios. Mi ruman y mi amigo, nos mester lanta fo'i di nos soño. Mi ruman i mi amigo, nos mester lanta fo'i di e pensamentu i nos mester komprondé e tempu ku nos ta bibando. Ruman i amigo ku ta akinan, nos ta bibando un tempu asina difísil, pero Dios kier hala nos atenshon, Dios kier hala nos orea, Dios kier pa abo i ami habri bo wowo i tende e plan di Dios ku Israel i ku ano. Mi ruman, Israel tabata yen di konfiansa i nan a bisa, Nos ta un nos tin seguridat, nos tin poder, nos tin plaka, nos tin hopi armaná, pero di un dia pa otro, mi ruman, tur kos a kambia. Dos siman pasá a kambia den Israel tur kos. Esei tambe ta un mensahe pa nos. Esei tambe ta un yamado pa iglesia. Hopi biaha abo i ami nos ta trankil i nos ta pensa mi ta bon, mi ta tur kos, pero Dios ta bisa di awe pa mañan tur kos por kambia. Mi ruman, awe ta un momento pa nos reflekshoná i bisa, Señor, yuda mi. Ata mi aki, Señor, mi vida. Mi ruman, no tin un kos mas grandi, no tin propósito mas grandi ku esun ku Dios a duna Israel. Nos a, Israel a desviá di dje i tambe nos ta hasi meskos. Israel a pensa ku e propósito di Dios tabata pa nan biba bon. Pero no, e propósito di nan tabata pa nan mustra ken Dios ta na otro nashonnan rond di mundu. Despues di esei, Dios a duna bendishon. Asina mes iglesia ta den e tempu aki, mi ruman i mi amigo. Nos no a komprondé, Dios no a yama bo pa bira hende riko. Sí, esei ta importante, i nos tin hende riko den nos iglesia, i esnan ku ta komprondé e plan di Dios ku nan, nan ta yuda iglesia. I su rikesa tambe ta un bendishon pa e obra di Dios. Pero mi ruman, e promé propósito di Dios ku bo, ora Dios a duna bo e komprenshon di su Palabra i komprendementu di e fe aki, ta pa abo i ami yuda otro hende pa komprondé ken nos Dios ta. I dor di esei nos mester dependé nos fe. Dor di esei nos mester krese den Dios su Palabra i su kaminda. Dor di esei bo mester bira un kristian ku ta para firme. Amén. Mi ruman, tur kos ta importante, pero promé kosnan di Dios. Yahweh mainta mi kier invitá iglesia, ruman i amigonan para firme den nos fe, den nos relashon ku Dios i kiko Dios kier di bo i di mi i kual ta e propósito di Dios ora Dios a duna nos revelashon di e palabra aki. Mi kier invitá boso pa lanta para, rumannan. Ban hasi un orashon i ban bisa, Señor, yuda mi. Israel tabata trankil, ketu, yen di plaser, konformidat i hopi kos, mi rumannan. Pero di un dia pa otro tur kos a bira diferente. Dor ku nan a perde su lugá. Ruman i amigo ku ta akinan, nos mester para firme den e propósito di Dios ku bo bida i mi bida. No laga Dios un aña mas guardando bo bida, no. No laga bo bira bieu pa bin serka Dios bin di biaha. Si ainda tin bida i tin forsa, duna bo forsa pa Dios. Pakiko bo kier duna bo forsa na mundu, mi ruman? Pakiko bo ta perde dia pa dia bo forsa den kosnan material i no ta kasi algo pa Dios? Bo ta wak ora un persona ta den Santana, niun hende ta bisa, Ey, ban ku e holoshi aki, bai ku e plaka aki, bai ku oro aki, bai ku e skritura aki. Niun hende. Nan ta bai ku un paña so i nan ta bai di mundu aki. Mi ruman, tin kosnan mas grandi ku lo bai keda ku nos despues di morto, pero nos mester komprondé esei bon. Ban bisa, Señor, yuda mi kisa bo man i bisa, Señor, yuda mi, duna mi sabiduria pa mi por komprondé bo plan, bo propósito tambe ku mi. Pa mi komprondé, Señor, kiko bo tin pa mi, Señor. Sera bo wowo i bisa Dios, Señor, yuda mi. Sonido. Por biba Señor dilanti di bo. Danki Dios. Te deseo Danki di Señor. mi corazón. Mi ruman. Por biba Mi amigo. Señor. Nos mester bai un tiki mas leu. Dilanti di bo. Nos mester komprondé e tempu ku nos ta bibando. Te deseo di mi kurason. Nos mester sa. Si bo presensia ku mi no te. Señor. Mi no por yega ningun lugar unda mi lo bai. Señor. Unda mi lo ta. Ata mi aki, Señor. Si bo presencia cu mi no te, mi no por yega ningun lugar unda mi lo bai. Nos bida, Señor. Unda mi lo ta. Mi ruman, nos bida. Cual ta bo plan? Kiko bo ta haciendo? Kiko bo ta haciendo, mi ruman? Por biba, Señor, dilanti di bo. Mi amigo, duna bo bida na Señor. Tuma decisionnan cu ne. No laga bai e oportunidad aki. Señor, yuda mi. Señor, yuda mi. Si bo presencia cu mi no te, Señor, mi no duna mi por yega sabiduria. ningun lugar unda mi lo bai, unda mi lo ta. Ata mi aki, Señor. Si bo presencia cu mi no te, Ata mi aki, mi no por Señor. yega ningun lugar unda mi lo bai. Unda mi lo ta. No laga pasa un aña mas di bo bida sin obedece Dios su palabra. Lugar te ora bo yena mi ku bo presencia, Señor. Mi no lo bai. Mi no lo bai. Ningun lugar. Mi ruman, tuma desishon. Ora bo yena mi Tuma desishonnan importante. Señor. Mi no lo Danki, Señor, danki. Ningun lugar. Danki, Señor. Te ora bo yena mi di bo presencia, Señor. Danki, Señor. Mi no lo bai. Danki, Dios. Ningun lugar. Awe mainta ta un oportunidad. No perde bo oportunidad, mi amigo. No laga bai e oportunidad cu Dios ta Si bo duna. presencia cu mi no t'ei, mi no por yega ningun lugar. Dios ta yama bo. Unda mi lo bai. Pero un dia E lo bai duna bo Unda mi lo un ta. respuesta na bo dureza di corazon. Si bo presencia cu mi no t'ei, Pero si ainda, mi no por yega ningun lugar. si bo ta Unda mi lo comprende Dios su bai. palabra, Unda mi lo ta. habri bo corazon p'e. Señor. Señor, danki. Danki Dios, danki. Danki Dios, danki. Gloria na Dios, ban bisa Dios danki. Amigo ku ta akinan, no lubida e oportunidad ku bo tin. No perde mas tempo. No laga tempo bai. No laga bo forsa bai. Obedece Dios y cana cu Dios. Danki Dios, danki Señor pa bo palabra. Yuda nos pa nos por comprende bo palabra, bo proposito, e plan cu bo tin cu nos, Señor. Bo tabatin un plan cu Israel, Señor. Tambe bo tin un plan cu nos, Dios eterno. Bendiciona bo yiunan, bo iglesia, Señor. Yuda nos, yuda cada amigo cu ta akinan, Señor. Pa nan por comprende bo palabra, Señor. Den nomber di Jesus. Amen y amen. Nos por bisa gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan. Nos lo bay cuminsa nos servicio na spañol. Y Dios ta bendiciona cada un di boso.